Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka xamugano, o tini xa danŋa lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke, o gi bangandini xa danŋa gelli Télé Mourabitoun. Xubaru lo raqe. Novembre 28 ŋa sine 2016, Mauritanie fanka ŋa i di kittun kinime ku ŋa nan jofe Adrar mara ŋa, ku do ku ŋa i ga ke kota a xorondini. Ibrahim Sar parti ŋa a ku ŋa i di i kittun kinime ku ŋa na taxe deberi ku ŋa ku do o ku ŋa i ga masalana novembre 20 ke do a segu un kamma ku ŋa nan daga a wara ku ŋa. Parti kebe i ga xili Tawasul i kata formation wala bara ŋa gelli fagge debe ŋa a geni Nouadhibou. Xubarun po fana an geni i kebe e ku ŋa o na a bangandi i xa danŋa ku ŋa Mauritanie n panka ŋa a ku ŋa lenki a ga gemu novembre 28 ŋa sine 2016 ku ŋa Mauritanie n panka ŋa i di i kittun kinime ku ŋa nan daga Adrar mara ŋa. Haqqati kebe i ga jofe Adrar mara ŋa ku ŋa i kata indépendance ke i kata a xorondini gelli Adrar mara ŋa. A suntuxo Adrar tori i debe ŋa. O na a bangandi xa danŋa jamane ke yimmanke ŋa a do sappa xore ku ŋa i kata jofene Adrar mara ŋa. Haqqati kebe i ga jofe Adrar mara ŋa suxuba ke ku ŋa i kata ke kota a xorondini yirigi ku ŋa a yagene 76 ŋa gelli Mauritanie n jamane ŋa gelli i na i du kita ku ŋa nan daga a wara lenki. O na a bangandi i xa danŋa i gedi gollun joppati i kebe ku ŋa i kata bandare n segendini i kammu ŋa. Haqqati kebe i gedi bandare n segendi i kammu ŋa a ku ŋa i kata jalallono serge be ku ŋa i kata sergobu dekorene ku ŋa kun soro ku ŋa foni kurallo mogeni foni ku ŋa o na a bangandi xa danŋa a civil ni i geni i ku ŋa. Ken palle ku ŋa jamane ke yimmanke ŋa a geni Mohamed Wul Abdel Aziz a kata digame ŋutu. Haqqati kebe a gedi digame ŋutu ku ŋa a kata fatanfancindi i gebe bangandini ku ŋa. Kebe ga a tengene ku ŋa gelli jamane ke ku ŋa gelli a taxe ŋa a tore ke e ku ŋa. Fi dantanto ku beni ku ŋa i ga kata i deberini. A kata a bangandini ku ŋa a ti di golli ɲallomo ŋa i siginto ɲani ku ŋa ku do Mauritanie jamane ŋa. Mauritanie sare rombu ŋa i ga katana bire moxo n posire n kita gelli faggeye n kara ŋa a kata a bangandini ku ŋa a ti gelli xaranŋe n kara ŋa a do o karo kusu. O na a bangandi i xa danŋa ku ŋa a kata a bangandini a ti Mauritanie n fanka ke ku ŋa i siginto ɲani gelli xaranŋe n kara ŋa. A kata a bangandini a ti i di université kurumba yimme ku ŋa i di i kata a walla a bara ŋa. A kata a bangandini i ku ŋa a ti i do lekkolin kani yummu u tagandenŋi me ku ŋa. A suntoxo école kebe ku ŋa i ga a xili Excellence. Har bisa ku ŋa o finni indépendance ke ya yirigi yani ku ŋa Mauritanie ŋa gelli i na i du u kita ku ŋa yirigi yani i 70 ŋa a di i sini i tummunde ŋa o na a bangandi xa danŋa jamane ke yimmanke ŋa Mohamed Wul Abdel Aziz a di sappa a xore ŋa i kata jofene gelli Adrar mara ŋa ku do ku ŋa i na ke kota a xorondi. O na a bangandi xa danŋa jamane ke yimmanke ŋa haqqati kebe ku ŋa a ga jofe Adrar mara ŋa ku ŋa Adrar sare rommu ŋa i kata gemme i moxo kebe gan xawanta. O na bangandi xa danŋa i do Adrar sare rommu ŋa i kata xidi fetene moxo kebe gan xawanta. I kata gemme jamane ke i yimmanke ŋa moxo siri ŋa a ku ŋa. O na a bangandi xa danŋa jamane ke yimmanke ŋa a ɲa a danŋa fartanŋe ku ŋa a ga ɲa gollu gobu yimmanke ŋa gelli Adrar noxo ŋa. O na bangandi i xa danŋa a kata a tufa n terini ku ŋa i gelli kake be ga sikki i gelli kuron kara ŋa. O na bangandi xa danŋa a kata tufa fana n terini ku ŋa gelli école kake be ku ŋa i ga a xili Excellence. O na a bangandi xa danŋa jamane ke yimmanke a geni Mohamed Wul Abdel Aziz a kata a bangandini a ti i siginte ɲani gelli tori debe ke nan daga a wara marani ku noxo ŋa. Beri a kata a bangandini ku ŋa a ti Mauritanie jamane ŋa selle tangande n bana geni a kata a bangandini a ti a fo sirenŋoy. Na toxoti ku ŋa, gingugu ku kunŋa a kata a bangandini a ti kurallomonŋa i wi i maran ku gingundanŋa noqu su kunŋa nan daga a wara marani ku noxonŋa. A kata a bangandini i kunŋa a ti i fanka ke i siginto ɲani gelli fofu suwa geni tangande en karanŋa a do ɲamoxo mposire en karanŋa a do biremoxo mposire en karanŋa kudo jamane lomunŋa i na kata biremoxo mposire en kita. Parti ke be geni Tawasul, o na a bangandi i xadanŋa kunŋa, i di i kittun kinime kunŋa, a fagge e debenŋa kunŋa Nouadhibou. Haqqati ke be kunŋa i gedi i kittun kinime fagge debe ke Nouadhibou kunŋa, i kata formation o walla baranŋa. O na a bangandi i xadanŋa ken formation o kunŋa, i kata a serge be e formene ken formation kunŋa. A ga sikki gedi faggeyen karanŋa a do o kara gobu kunŋa a do o kunŋa sere beni ga kappa i partin ku kunŋa i na kata i xaranŋundini i gelli killen karanŋa a do parti ke ɲamoxonŋa a do texin ku be kunŋa i ga sikki i kunŋa gelli i politique n karanŋa a kunŋa a do o kara dantanto i na kata fatanfancindi gebe kinni sere beni i gedi ke formation o debere kunŋa gelli politique n karanŋa a do o kara gobu kunŋa. O na a bangandi i xadanŋa parti ke be geni i Tawasul o kunŋa harbisa kunŋa i kata a bangandini i ti i ke formation kunŋa. Aw telle ma bito sikki i jate morta Nouadhibou ya kunŋa a geni fagge debe ke. Ibrahima Sarr kunŋa a partinŋa a do o sappa dantanto kunŋa i di i kittun kinime Mauritanie ntori debenŋa Nouakchott kunŋa na taxe deberi lenkiya a gi gemu indépendance ke a geni novembre 28ŋa sine 2016. I kata a bangandini kunŋa i ti fartanŋe ɲani i danŋa a ke kotaya kunŋa i ga conférence de presse deberini kudo i na kata fatanfancindi i gebe e kinni Mauritanie n sare e romunŋa. I kata a bangandini kunŋa i ti novembre 28 ɲani i kunŋa sere gebe e kunŋa i gi kata i do duna fatana bakkime kunŋa gelli Mauritanie n jamane noxonŋa. Ken kunŋa novembre 28 su kunŋa ma i gi simme do ku soroya kunŋa i na kata i kittun kinime kunŋa i na a taxu ma kudo i wi i xidi fetene gilli ken kara. Xa i kata a bangandini kunŋa i ti golle ke ga moxon be kunŋa am sanku Mauritanie sare remme su kunŋa yeru su yeru kunŋa i kata a ke taxe me deberini kunŋa xa fankanŋa an ti duŋeni hari i kume fini kunŋa i ga i deberini hari killun xannu i kata a bangandini kunŋa i ti ke ɲandi sigi kunŋa taxe ke i gemi a xorondi moxo ke be ga an xabanta. I kata a bangandini i kunŋa i ti xa ke taxe kunŋa i nti a raqe soxundini novembre 28 su kunŋa ma i gi i taxu kunŋa kudo ku kurallomo ku beni kunŋa i gedi i do duna fata bakkime kunŋa a do soro kunŋa civil ni i geni kunŋa ma i gi taxu kunŋa i gi simme do ku soroya a kunŋa i nda simme di ya haqqati su kunŋa i na kata fatanfancindi gebe e kinni i me naxanŋa. Yaxuru di i kittun kinime kunŋa Mauritanie ntori i debenŋa Nouakchott ku ɲaxuru kunŋa i feddenŋa i ga a xilli Covisme. O na a bangandi i xadanŋa ku yaxuru kunŋa o na a bangandi xadanŋa Alhatimu Mani geni. O na a bangandi xadanŋa ku yaxuru kunŋa o na a bangandi xadanŋa i kagumunŋa kunŋa i gedi i do duna a fata bakkime kunŋa gel sine e kebe geni kunŋa, 1989, i gedi i do duna a fatame kunŋa novembre 28 n kota ɲa. Ke ɲa di sigi kunŋa novembre 28 n kota ŋa kunŋa sine su kunŋa ku yaxuru ma i gedi i kittu n kinime kunŋa i gedi taxe deberi beri i simmene do i romuɲa i simmene do i xumbeneɲa i simmene do i kineniya. Xa i kata a bangandini kunŋa i ti ke golle kunŋa i nti a raqe soxundini. Harbisa i wumurunu Mauritanie n fanka maxa kunŋa a ga kite ŋurundini sere beni i gedi ku musaxani i deberi kunŋa a gedi i romuɲa Alhatimu. Mare mu terinkano lenko du kuwa kita xubaru o geni i bangandini xadanŋa geli tele Murabitun xa kati o bucce xa wara kunŋa o na xa simmandi do xubaru loraqeye. Novembre 28ŋa sine 2016 Mauritanie fankanŋa i di kittun kinime kunŋa nan jofe Adrar maranŋa kudo kunŋa i ga ke kota a xorondini. Ibrahim Sar parti ŋa a kunŋa i di i kittun kinime kunŋa na taxe deberi kunŋa kudo o kunŋa i ga masalana novembre 20 ke do a segu un kamma kunŋa nan daga a wara kunŋa. Parti kebe i ga xili Tawasul i kata formation wala baraŋa gelli fagge debe ŋa a geni Nouadhibou. Maremu terinkano, o do xa ciga, o do xa mama ti xa terinke, ndo xa fayinde ŋa lenko du kuwa kita xubaru o geni i bangandini xa danŋa a gelli tele Murabitun. O tini xa danŋa o xumbene Alla gana duŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.